Halo, assalamualaikum teman-teman. Kembali lagi sama aku. Hari ini temenin aku masak buat hari ini ya. Supaya teman-teman gak bosan lihat video aku ajak ngobrol. Aku tuh nggak tahu ini tuh masakan apa ya. Mau dibilang gulai bukan gulai, mau dibilang rica-rica juga bukan rica-rica. Yang penting aku masak matang, anak-anak pada suka. Dan yang aku masak ini juga campur-campur. Ini ada kepala ayam, ada daging, sama ada kikil. Apa yang ada di kulkas, aku jadiin satu, aku masak ya. Sekalian bersih-bersih kulkas karena udah berapa minggu ya udah nggak aku bersihin kulkasnya, jadi sekalian deh. Nah, menurut teman-teman ini tuh masakan apa ya? Tapi kelihatannya enak banget. Yakin teman-teman nggak pada pengen? Ya udah, selamat makan teman-teman. Bye bye. Assalamualaikum. Jangan bosan-bosan ya. Bye bye.